ꯑꯩꯁꯦ ꯏꯁꯩꯕꯨꯗꯤ ꯍꯩꯖꯗꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯁꯨꯝ ꯄꯥꯝꯖꯕꯒꯤ ꯁꯨꯝ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯃꯇꯦꯛ ꯑꯃ ꯉꯪꯉꯒꯦꯕ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕ ꯅꯪꯁꯦ ꯂꯩꯔꯣꯜ ꯆꯟꯈ꯭ꯔꯣꯕ ꯗꯪ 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 ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕ ꯅꯪꯁꯦ ꯂꯩꯔꯣꯜ ꯆꯟꯈ꯭ꯔꯣꯕ ꯈꯜꯂꯔꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯩꯀ꯭ꯔꯛ ꯆꯠꯅ ꯆꯦꯛꯈꯥꯏꯔꯕ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯤꯡꯕꯤꯔꯔꯣ ꯂꯩ ꯑꯃ ꯆꯤꯡꯕꯤꯔꯔꯣ ꯂꯩ ꯑꯃ ꯂꯤꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯂꯃꯥꯏꯅꯤ ꯏꯐꯝ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯏꯐꯝ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯁꯅꯨ ꯇꯥꯡꯒꯣꯏ ꯏꯔꯥꯜꯒꯤ ꯃꯩꯔꯦꯜꯂꯛꯇ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯅꯕ ꯄꯥꯕ ꯊꯣꯛꯇꯅꯕ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕ ꯅꯪꯁꯦ ꯂꯩꯔꯣꯜ ꯆꯟꯈ꯭ꯔꯣꯕ ꯈꯜꯂꯔꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯩꯀ꯭ꯔꯛ ꯆꯟꯅ ꯆꯦꯛꯈꯥꯏꯔꯕ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯤꯡꯕꯤꯔꯔꯣ ꯂꯩ ꯑꯃ ꯂꯥ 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 ꯍꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯤꯊꯤ ꯍꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯤꯊꯤ ꯗꯪ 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 ꯉꯥꯏꯖꯔꯛꯄ ꯆꯤꯊꯤ ꯇꯥꯖꯅꯤꯡꯕ ꯋꯥꯍꯪ ꯉꯥꯏꯖꯔꯛꯄ ꯆꯤꯊꯤ ꯇꯥꯖꯅꯤꯡꯕ ꯋꯥꯍꯪ ꯍꯨꯝꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯣ ꯃꯥꯂꯪꯕ ꯅꯪ 이khau langla thamoise iko khanbiro humlaklone lona chikpada aibu tattana chakhanbiranu aibu tattana wahanbiranu dang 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 ngaijarakpa chithi tajaningba wahang humduna puraklo malang banang ha la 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 lona lona changlak lone hangdukle thonggal thamoi de lo lamba tamlarone nungsima pau chama chama Lidarone koirang hanba magi mapau Tambirone nang nanungsi mapau Nungsi mapau Dang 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 Bacara Hai ningba kaya Hai jaba ngamde Ichil sina Ying ningba jing lau su ꯌꯦꯡꯖꯕ ꯐꯪꯗꯦ ꯏꯃꯤꯁꯤꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯅꯪꯒ ꯀꯥꯏꯅꯔꯝꯗꯥꯏ ꯃꯤꯀꯨꯞꯁꯤꯗ ꯊꯋꯥꯏꯒ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒ ꯁꯦꯠꯅꯔꯝꯗꯥꯏ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯀꯌꯥ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯉꯝꯗꯦ 이칠시나 ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯕ ꯆꯤꯡꯂꯧꯁꯨ ꯌꯦꯡꯖꯕ ꯐꯪꯗꯦ 이미ꯁꯤ나 ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯅꯪꯒ ꯀꯥꯏꯅꯔꯝꯗꯥꯏ ꯃꯤꯀꯨꯞꯁꯤꯗ ꯊꯋꯥꯏꯒ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒ ꯁꯦꯠꯅꯔꯝꯗꯥꯏ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ Pamuna nakta Chasisan ngamde Idom hingaw si Karam lilhawni Nahagyaw dana Hingba punsidi Nung mahalako Nung silam damda Tay bang wang mada
Lambat thuklasu ngai jaram ginang tabu mong pham gi lai mai da hai ning ba kaya hai giờ ba ngam de isil sina ing ning ba sing lâu su ing giờ ba phang de mi sina